Bueno, la idea del video de hoy es mostrarles cómo llegar a Cascada de los Duendes. Es algo que me preguntaron bastante por Instagram, así que bueno, vamos a hacer eso hoy. Estoy acá en el departamento y lo que voy a hacer es ir a la parada del colectivo, está acá en el centro. En general para tomar colectivo siempre es la misma parada, en una parada para muchos colectivos. Y en este caso se tiene que tomar el 50 que dice Visa Los Coihues. Ustedes van a bajar ahí en Los Coihues y de ahí tienen que caminar más o menos una hora. Yo creo que es menos de tiempo de una hora. Voy a tomar ahora el tiempo a ver cuánto es. Yo creo que son 30 minutos más o menos. Y ahí empieza el sendero de Cascada de los Duendes. Lo bueno es que es un sendero súper fácil, no son ni 10 minutos, 20 minutos deben ser. Es muy poquita la distancia y la tienen súper accesible, así que está bueno para ir con chicos o con gente grande. Si no quieren caminar de Visa Los Coihues hasta el sendero, se pueden tomar un Uber desde ahí, de Visa Los Coihues hasta el inicio del sendero. Y debe rondar los 5.000 pesos, ahora me voy a fijar bien y les voy a decir los valores o los van a ver acá en pantalla. Pero bueno, pueden hacer esas dos cosas. Pueden ir directamente hasta el inicio del sendero con un Uber o pueden tomar el colectivo a Los Coihues y caminar o tomar un Uber por ese trayecto que bueno, son media hora y por ahí si van con chicos no lo quieren caminar. Pero bueno, está bueno el camino, es tranquilo, se los voy a mostrar. Y además de Cascada de los Duendes también les voy a mostrar la plaza que tienen ahí en la seccional Gutiérrez. Es la plaza que da al lago Gutiérrez. Para mí hasta ahora es la mejor plaza de las que vi acá en Bariloche. Porque lo bueno es que no va tanta gente, por lo menos se van temprano. Después obviamente hay gente porque todo el mundo quiere ir a Cascada de los Duendes. Las cascadas valen la pena, ¿no? Y está bueno como para ver, pero se llena mucho de gente. No es un lugar donde van a estar tranquilos. Pero en el lago van a estar un poco más tranquilos. Y lo que tiene el lago es que casi no tiene viento. El agua está súper tranquila, es súper transparente y está bastante tibia en verano. Así que es un lugar como para pasar la tarde, hacer un picnic o algo por el estilo. Y nunca fui, pero también está Plaza Muñoz. Está el trekking hasta Plaza Muñoz, que me parece que es un poco largo para una plaza. Creo que dura más o menos 2 horas y media. Igual vi comentarios que en realidad es 1 hora y media. Voy a ver ahora cuánto tardo y si es difícil o no. Es de dificultad media, requiere un registro de trekking. Pero bueno, todo esto se los voy a ir contando durante el video y vamos a ver si vale la pena o no caminar hasta ahí. Así que bueno, me voy a ir a tomar el colectivo y me voy antes que se haga más tarde, son las 10 de la mañana y vamos a ver a qué hora termino este trekking. Les voy a mostrar también un poco los Coihues, no lo caminé nunca, pero voy a bajar y les voy a mostrar. Y después hay un mirador al lago Gutiérrez que me parece que es medio empinado, no sé si lo voy a hacer o no, va a depender de qué tan cansado esté. No sé si hacerlo de entrada como para cansarme y listo o dejarlo para el final. Voy a analizarlo, pero bueno. Así que bueno, ese es el plan. ¿Me acompañan? Bueno, por suerte el departamento está a 2 cuadras de la parada de colectivo, de la parada que yo les digo que no es la de Plaza San Martín, sino la que está alejada un poco más. Así que bueno, voy a tomar el 50. No me fijé a todo el horario, salí confiado, pero creo que pasa bastante seguido. Así que bueno, voy a ver eso. Bueno, ya bajé del colectivo del 50, justo lo enganché porque no tarda tanto. Los que hay que más fijarse son los de Colonia Suiza o los de Catedral, que son los que más tardan. Pero este pasa cada 20 minutos más o menos. Así que bueno, de donde bajan el colectivo van a ver que tienen el camino directo hacia Cascada de los Duendes. Toda esta parte se llama Seccional Gutiérrez, dentro del Parque Nacional Nahuel Huapi. Así que bueno, vamos para ahí. Voy a ver, les voy a contar bien ahora cuánto tiempo es más o menos, porque para mí es media hora más o menos. Es un camino plano, es simplemente un camino de ripio. Pueden venir con el auto igualmente hasta la entrada del sendero. Así que bueno, voy por ahí y les voy contando ya cuando se llega al sendero que quiero hacer. Ahí cuando bajan del colectivo están justo en Visa Los Coihues, que es todo un barrio que tienen bares. Ahí es el último punto donde pueden comprar algo, porque en la parte de Gutiérrez no hay nada más donde comprar. Sí tienen baños asado, pero después no hay otra cosa. Y también tienen una placita que es del Lago Moreno, pero me gusta más la otra que tiene menos gente. Ahora se los voy a mostrar cuando se ve. Justo vi un cartel y me acordé de algo que les quería decir porque me lo preguntaron en Instagram, que es que si se pueden hacer las cosas con perro o no. Bueno, técnicamente y por lo que tiene todos los carteles, en ningún parque nacional se puede ingresar con animales. Está prohibido y en algunos hay guardaparque, así que les van a decir que no pueden entrar. No se puede entrar en ningún parque nacional, así como tampoco en ninguna reserva ecológica en Buenos Aires tampoco se puede entrar con animales. Así que esto es lo mismo. Pero esto no implica de que no haya visto un montón de gente con perros cuando estoy por acá. Los ceban a UPA sí, pero bueno, no se puede venir con perro y deberían respetar lo que se indica. O sea, no se puede venir con perros, solo les recomiendo que si vienen con perros, tienen dos opciones. Una, dejarlo con alguien o en algún lugar, no sé si habrá alguna guardería o algún lugar donde lo puedan dejar. Pero si no, se tienen que mantener sobre Bariloche, sobre Bustizo, pero sobre los parques nacionales no se puede entrar con perro y lo van a ver indicado en la señalización que no se puede. Ya estoy llegando, no es tan largo el camino, debe ser media hora para mí.
Es bastante corto y como les digo es plano, es un camino vehicular un poco así de ripio, como lo pueden ver, seguramente ahí se ve de fondo. Así que bueno, ya estoy llegando, voy a descansar un poco en la plaza y voy a empezar el camino. Este sendero, que es el de Plaza Muñoz, no el de Cascada de los Duendes, para Cascada, como es cortito, no requiere nada. Pero Plaza Muñoz en teoría es dificultad media. No sé muy bien por qué, no sé si es porque en verano le da como mucho el sol, pero ahora después les voy a contar. Pero necesitan hacer registro de trekking. El registro de trekking es cuando ustedes hacen algún sendero, como para que si les pasa algo, los puedan auxiliar y sepan dónde están y cuál es la situación de cada uno. Se hace online, si ponen un registro de trekking Bariloche les va a salir. Les dejan en la cajita de descripción el link, igual por si les sirve. Y es un formulario que llenan con sus datos, no les piden nada raro, le van a pedir el teléfono, el contacto de alguien así como de emergencia por si pasa algo. Lo completan, ahí le van a marcar qué sendero es el que hacen. Para hacer FRE y los refugios obviamente necesitan un registro de trekking y para esto también. Así que bueno, eso. Después por ahí les cuento un poco más en detalle los datos que pide, pero no pide mucho más. Así que bueno, yo estoy llegando y vamos a ver cómo es el sendero. Bueno, ya agarré el primer desvío, que es el que separa a Plaza Muñoz, así que vamos a ver, creo que hay otro vídeo más adelante porque está el desvío de Plaza Muñoz y del mirador del Gutiérrez, así que voy a ir hasta ahí y les voy a contar a ver cómo sigue el camino. Bueno, agarré el desvío a Plaza Muñoz y estoy yendo hacia ahí. Llevo 10 minutos y ya me cansé, es un poco en subida. Así que bueno, voy a seguir subiendo y les voy a contar qué onda más adelante. Bueno, no sé cómo, pero de alguna forma terminé llegando. Estoy acá en Plaza Muñoz, la verdad es que es hermosa, no hay nadie, hay 2 o 3 personas nada más. Y es bastante grande la plaza, ahora se las voy a mostrar. Hay viento, así que se me vuela el pelo, pero es hermosa. Pero pasé por todos los estados por el camino. Es más o menos 1 hora y media, 2 horas de caminata, hora y media, digamos. Y como no viene mucha gente por este sendero, medio que están solos todo el camino. Así que la primera media hora fue me dio un poco de miedo porque no había nadie y dije, estará muy lejos, después podré volver. Pero bueno, está bastante linda. Le voy a mostrar cómo es la plaza, la tengo de fondo, pero no sé si me pongo así, si se me ve la cara o no, porque hay contraluz con el sol. Pero está re linda la plaza, no hay nada. Así que bueno, me voy a quedar un rato acá a disfrutar y después voy a tratar de volver. Ahora les sigo hablando. El camino está bien marcado y lo bueno es que tienen señal casi todo el camino, solo 2 o 3 minutos me quedé sin señal, pero todo el camino tiene señal, así que pueden ir viendo con Google Maps el camino. Si ponen Plaza Muñoz en Google Maps no se los marca, así que les voy a dejar en la cajita de descripción el link en donde les va a marcar el camino por si lo quieren tener guardado para ir guiándose. No es que esté señalizado, pero se puede ver bien el camino por donde hay que ir. Y si tienen alguna duda, traten de siempre ir viendo el mapa a ver si están agarrando el camino correcto.
Pero bueno, súper lindo, creo que vale la pena venir hasta acá si tienen el estado como para venir caminando. La verdad es que no se requiere mucho. Recién vi gente que viene con nenes, así que venía como inflado como gaceta en leche, de ahí bueno lo pude hacer, pero vinieron nenes. Igual los nenes como son más livianitos quizás les es más fácil y no tienen miedo ni nada. A mí me agarró en un momento miedo, me paré en Ikea porque hay unos carteles que dice cuidado pueden encontrar pumas. Y dije, uy, estoy solo, no veía gente hace un montón de tiempo y digo, si viene un puma, ¿qué hago? Pero bueno, encima en un momento había tanto silencio y empecé a escuchar movimiento y dije, uy, es el puma. Pero no, era gente que justo estaba como sentada, parece más adelante. Así que bueno, después de eso se me tranquilizó un poco cuando vi gente porque dije, si no viene nadie estoy solo y no sé, no creo perderme, pero bueno, puede pasar o algo te puede pasar y no sé cómo volver, entonces puede ser el registro de trekking. Sé que el registro de trekking es porque hay una parte que es bastante bajo el sol, así que si vienen en verano, tipo enero, o sea, creo que se derriten ahí. Pero es tranquilo el camino, tiene alguna parte como en cornisa, pero no tanto, o sea, es más o menos un poco. Es poco camino, pero hay una parte que está como sobrecosteando, que da hacia el lago, se lo filmé todo. Y nada, me voy a quedar un rato acá, es súper lindo y creo que no tengo mucho más para decirles, es eso básicamente. El sendero no es difícil, pero se cansan un poco, yo no estoy en el mejor estado, así que si están en buen estado creo que no les va a costar, pero súper bien. No tiene tanta escalada, pero es constante la subida. En un momento están como súper arriba, se ve re bien el lago Gutiérrez. Pero bueno, nada, acá estoy. Les voy a mostrar un poco cómo es la plaza, lo van a ver. Y bueno, nada, eso. Bueno, yo llegué a Plaza Muñoz, así que les voy a contar un poco más tranqui acá que estoy sentado, me estoy comiendo un sanguchito. Les cuento que tuve tanta suerte que me cancelaron el vuelo. Solo había sacado vuelo para el jueves para volver y justo está el paro, así que me lo cancelaron. Yo ya sabía que me lo iban a cancelar, pero había tratado de comunicarme con Sasmar y me decían que todavía no tenían confirmado nada, que bueno, nada. Hacer subir historias que cancelaban el vuelo y después mandaron un mail, pero eso es lo que tienen para cambiar los vuelos, es un formulario por internet. Entonces, eso tardan 2 días en comunicarse y hacer martes lo avisaron y solo volaba el jueves y tenía que saber si reservar o no un Airbnb, comprar un vuelo, no sabía muy bien qué hacer. Hay un bicho. Así que bueno, hoy me iluminé y llamé por teléfono y encontré una opción. Hay una opción llamando por teléfono que te dice si tuviste algún problema para reprogramar, creo que es opción 3 primero y después la 4. Y bueno, me logré comunicar, me atendieron, tardaron unos 5 minutos, me atendieron y me cambiaron el vuelo para el viernes. Así que viajo el viernes a la noche, reservé otro Airbnb, así les puedo mostrar otro departamento. Me fui para el lado del kilómetro 13, que es por donde está Plaza Bonita, y alquilé un container. Puede salir muy bien o muy mal. Les voy a dejar aquí el video si ya lo subí del container y voy a ver cómo es. No sé, quería probar algo distinto, así que mi idea es probar la mayor cantidad posible de Airbnb mientras esté acá en Bariloche. Seguramente se vieron en el primero a donde entré, les voy a dejar acá también el link por si no lo vieron. Y bueno, nada, estoy acá ahora comiendo un sándwich tranquilo. Esta plaza es muy linda, se las recomiendo porque es muy linda y por ejemplo en esta época, yo estoy ahora en abril, es otoño y no es temporada tan alta, no hay nada de gente, bastante poco, hay 3 o 4 personas y son las 3 de la tarde casi. Así que bueno, nada, voy a seguir comiendo, me hice un sanguchito, así que estoy comiendo esto y me traje café, ya me manché la remera, eh, así que bueno, nada, eso. Voy a disfrutar un rato y después les cuento cuando esté volviendo, a ver si vivo a la vuelta, no quiero ni pensar en la vuelta. Pero bueno, es 1 hora y media más o menos de caminata, pero todo lo que bajé ahora lo voy a tener que subir. Así que bueno, sigo acá en Plaza Muñoz y sigo pensando, me quedé pensando. Y la verdad es que veo que mucha gente va a Villa Tacul, pero porque vieron algún TikTok o algo medio así tonto. Y todo el mundo va, eso la otra vez fui y estaba lleno y era horrible. Tipo, la plaza es un cuadradito de 4x4 como mucho. Y siento que tiene como, no sé si le voy a dificultar, pero sí es bastante largo el camino, es como 1 hora y creo que les conviene venir a esta plaza que es mucho más linda. Por suerte, como que no se nombra mucho, no se encuentra en Google Maps, entonces la gente casi no viene. Espero que siga así, pero bueno, uno cuando publica estos videos lo que hace es que la gente venga, pero creo que conviene mucho más venir acá. Así que no lo piensen. Sosa comí, estuve un rato acá y voy a mostrarles un poco cómo es del otro lado de la plaza porque sigue, es bastante grande y voy a volver a caminar porque no quiero que me agarre la noche, no me agarre la noche, pero quiero hacer un par de cosas más. Les voy a mostrar un poco más en la parte de la seccional Gutiérrez y bueno, nada, me acompañan a irme de acá a ver si logro salir con vida. Se tienen que quedar viendo el video a ver si logro llegar al departamento o no. Les quiero mostrar un poco lo hermoso que es. Ahora está saliendo el sol y se está poniendo más lindo. Hay todavía un poco de ese humo por los incendios, pero eh, que no se deja ver todavía transparente todo el paisaje, pero está bastante lindo y vale totalmente la pena.
Ahora voy a ir para la cascada de los duendes, pero se la voy a mostrar un poco así nomás porque seguro hay mucha gente, o sea, viene varias veces y se los mostré en historias, pero voy a tratar de pasar el largo de ahí. Bueno, ahí tienen el cartel que indica que cegaron. Tienen que fijarte de cegar ese cartel porque vi varias bajadas antes que son como atajos, pero no van a cegar de la Plaza Muñoz, sino como que son otras placitas más chiquititas, pero tienen que saber ese cartel como para saber que están en el lugar indicado y avanzar un poquito más, que ahí empieza la plaza grande que les mostré recién. Así que bueno, ya me estoy yendo por el camino. Ahora viene la subida. En cámara nunca se ve tanto como son las subidas, pero a mí me mató. Me mató la bajada, así que me voy a botar la subida peor. Así que bueno, espero no perderme en el camino, porque había como varios caminitos que bifurcaban, no sé si terminaban todos en el mismo lugar o no, pero voy a tratar de ver si me acuerdo por dónde agarro. Tenía el micrófono medio caído. Hay sombra por ahora, pero ya son las 3 y pico de la tarde, o sea que voy a llegar a las 5 o sea, a las 6 de la Gutiérrez, de ahí tengo todavía media hora. Hasta Villa Los Coihues, les quería mostrar un poco Villa Los Coihues, pero no sé cómo vengo de tiempo, voy a ver si hay sol o no hay sol. Si no, bueno, quedará para otro video porque total voy a volver todos los meses, así que me gustaría que me dejen en los comentarios si les gustaría conocer esta plaza. Este es el último cartel que van a ver antes de llegar a la plaza y no se confíen porque dice 800 metros, o sea 8 cuadras, pero son las peores 8 cuadras. Sobre todo para volver, son unos 30 minutos desde ahí. Pero bueno, es en bajada y después en subida. Así que bueno, de acá todavía me falta un montón, una hora más o menos. Todavía me cruzo un par de personas bajando, pensé que ya no iba a haber nadie, pero crucé un par, o sea que están sobre justo de tiempo igual. Son las 3. Bueno, se pueden quedar una hora y volver, o sea, justo a las 7 esta noche, siendo hora en abril, para que tengan una idea más o menos. Voy a volver a prender la cámara cuando se hace a la seccional y al a donde está el guardaparque. Bueno, ya logré bajar y sobreviví y estoy acá en la plaza de la entradita y esta es muy linda plaza, la verdad, o sea, se pueden quedar acá si no hay gente, a la mañana en general no hay gente y es muy lindo también, o sea, no hace falta ir a esta Plaza Muñoz, es esta de acá, es muy linda. Les voy a dejar imágenes más de cerca de cómo es. Es bastante grande la plaza y como les digo es de aguas tranquilas y bajitos. Les mostré un poco acá de los duendes, también les voy a dejar imágenes, pero siempre hay gente, así que ahí no les hablé ni nada en el lugar. No había tanta gente, pero en temporada se cena, o sea, solo les recomiendo que vengan temprano a esta zona. Deberían venir tipo 10 de la mañana que no hay tanta gente porque la gente desazuna en los hoteles, entonces no vienen tanto para acá. Así que bueno, me voy a pedir un remis de acá hasta la entrada para tomar el colectivo porque ya me cansé y no me dan mal las piernas. Y nada, eso.